Hey, stand with John. Stand with another. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Lam ni chong. Tulai tabang phat pha ipi vaipa Pathen thangvah um hen lang. Ipatna diuvin keiman taona hin mang inge. Kakipah uve Hepa, nalungsetna kachan jal uvin tulai leiset khovel boina jat chom chom jongle, hilai muna kisakhom thei dinga nangma neikoi jal uvin min loupi kathangvah kit jong ahi. Tulai kakimanchahna sung siva nangma hung kichoisang in lang, thusei lasa ho hen lang, angai ding ho hijongle kalungsim uva nangman hung chenga, nangma in neimapui uva hita chu phat pha phat hoi neimusah u hi keiho in nangma thu lama kimanchah thei dia, kamanchah theina diu nangma in phatthei neiboh peh diuvin nakoma icheng jouse chu Pakai Jesu Christa mina kathum jou ahi. Athisan in nakisop theng na. Amin lungsetna chun nakinem nam na. Athisan in nakisop theng na. Athisan theng a chun. Nachonset nasop theng soh na e. Navon nen chu kicheh a ngimsel soh na. Athisan chun nasop theng soh na. Niseh in Jesu koma na um jing na. Thisan a nakisop theng hinam. Ama chu lungmonna nanei nam nangman. Athisan in nakisop theng nam. Athisan theng a chu. Nachonset nasop theng soh na e. Navon nen chu kicheh a ngimsel soh na. Athisan chun nasop theng soh na. Hung tuh nante ma hung ni le mo lang chu. Athisan a navon atheng soh. Phasadim nantem nalha vana kal ding. Athisan in nakisop theng na. Athisan theng a chu. Nachonset nasop theng soh na e. Navon nen chu kicheh a ngimsel soh na. Athisan chun nasop theng soh na. Nachonset nen bena navon chu pailha. Athisan in kisil theng in tu. Nang dingin hinna tuidung khat alung e. Hia chun nachonset sop theng tan. Athisan theng a chu. Nachonset nasop theng soh na e. Navon nen chu kicheh a ngimsel soh na. Athisan chun nasop theng soh na. Jordan lui kama ka ding e. Tun ka ngah lel kahi. Ka galdot e Canaan gam nom. Ka tonsot gam ding chu. Ole chu gam nom a i cholngah diu. Lui gal gam nom em hoi tah chu. Kelngoi nou le mosi la ngei chu sao hite. Jesu koma i chen jing diu. Chu gam nom hoi tah chunga chu. A um e vah kim lou. Pathen le Chapan vaihom in. Jan muthim um talou. Ole chu gam nom a i cholngah diu. Lui gal gam nom em hoi tah chu. Kelngoi nou le mosi la ngei chu sao hite. Jesu koma i chen jing diu. Itile kei jong ka lhung e. Nunnom in ka leng dem. Itile Pa mel chu ka mu. Alim a ka ol dem. Ole chu gam nom a i cholngah diu. Lui gal gam nom em hoi tah chu. Kelngoi nou le mosi la ngei chu sao hite. Jesu koma i chen jing diu. Ka dim e lungkipan leiya. Kei cheng sot talou ding. Jordan twipi suh jing jongle. Bit geiya kei kai ding. Ole chu gam nom a i cholngah diu. Lui gal gam nom em hoi tah chu. Kelngoi nou le mosi la ngei chu sao hite. Jesu koma i chen jing diu. Huhhingpu ngailutna kahen. Nidang i kikhop bangin kikhom thei hih leng jong, houbung in online program ina nei jing un, tanlu hel in lockdown um a panin, hinla tu jingkah lamin inu, ipiu, ti ding hitan tin, Upa Nu Nemkholam in eina beisan jeh un, tu jingkah program dei bangin imang thei tahih un, hijongle tuni lhah phat a i program u online service ibol pau chelha thei jing dinga Pathen in phat pha loupi tah mai eipeh kit jeh un, i umna mun chet u le hilai mun a um ho ihiuvin, mun dang ngam dang a ana ve ho jeng in jong, tuni lhah a pat a hi TC a vet thei ding, TC network a vet thei dinga um ahitan. Hijeh chun i umna mun uva jong vet thei dinga um ahi ti jong chu iga phonlat u hin tin, chutoh kilhon a chun phat pha imuna chung uva amasatah in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni lhah i program diu hi speaker ding hi Area Pastor Pu hung hin tin, chumasang a chun vahchoi la nungah Lamneichong, Chochong in eisahpeh un tin, aman asah jou jou le kei din kitna um talouva, speaker ding Pu Area Pastor pan aphat ahung lah tou ding, chuchu hin tin, ahinla i program online a hi jao khel lou ding iga toh ding u, houbung sunga um jeh in, chuho chu phat top lam le speaker pun phat ahung hom dan dan hung hi ding atai. Tu hin vahchoi la sa dingin nungah Lamneichong kaga kou ngal in ahi. Pathen min loupina dingin phat hi tuimei bangin tilan sang. Loupina Pathen chang tahen. Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin. Vannoi leiset phat ho, hahsatna, boina, tijat lungkhamna um jongle, tujan a eiho houbung in Pathen houkhom thei kit nalai dinga Pathen in phat mantam tah eipeh uva. Adia tuni nikho Pathen hounau nikho ho jong muntina um sopi u le nao hon ana vet thei ding le ana ngai thei dinga Pathen vahchoi la isah ho le Pathen thu isei ho live streaming eibolpeh uva team ho ahin, hiti ngai le dia TC Network amaho ahiuvin, hitabang chan loupi tah Pathen in phat eipeh nau bana jong Pathen thuhing ho muntina um houbung mite ho jong ngai thei dinga phat ho ti ngai le thil ho boldoh a um hi kagel le loupi kasa in, amasa in i Pau Pathen thangvahna kapen ahi. Tujan a hin Pathen thuhing vahchoi la ho ngei tahtah ingai tauvin, tua hi Pathen thu chomcha ingai diu ahin. Adehset in tuni nikho hin vailam in ingailut tau, inu, ahilouva le Pakai lhachapu Reverend Thangjakap penna nun eina dalhauvin, hijongle eihon phatbi ho vailam a houkhomna nam thei tahih jongle tuni lhahlam phat sung ho iman thei jeh uvin, ipi jongle hiche ho thil lhung ho hi eihon jong insung mite ipohnat peuvin, ihoubung miu ahi jeh in, alou theilou tunia jong lhagao hinkho a dinga Pathen thu ikilnau, Pathen ihoukhomna ho ibol jom u ahi jeh in, hijongle insung mite ho jong lungmong le lhamonga um dingin Pakai mina itaopi nau ahin. Tujan a hin Pathen thuhing isimdoh dingu kadeisah hi tulai tah hin kalungthim a um jing kangaito ahile, igamsung u hi lockdown lha ijat ham khat ana um in, hiche ana um lai hin Pathen houna ho idei bang tah in ina nei thei tapouvin. Pathen umna phatah a um laija, Camp Crusade ho igamsunga ibol lai jenga jong, hitabanga phat nop lai ti diu ham, Pathen thu a ina kiman lai ho jeng uva jong, lhagao hinkho a kipal lhu a, ahilouva le athujah ho nopmo jeh a, lhagao hinkho a lumden a thoulou tampi um in. Hijeh chun ahilouva le in le lou na dalhah a, mun chom a na um a, gam chom a na um a, Pathen houkhomna kiloikhomna ho a panla theilouva, achanga na um a, lhagao hinkho a hitabanga chu kang talouva lumden tamtah um ding katahsan in. Hiche ho a ding le tunin keima ding tah le tunia hung kikhom ho dinga isei nom chu, i Bible chang iladoh nauva kona hin, isimdoh dinguva kona hin, kaladoh nom chu, Vo kamelma, kachunga kipah thanom hih in. Keima lhu jongleng kadindoh kit ding, ahilouleh kathodoh kit ding ahi, ti hi tuni hin Pathen thua houlimna ina man diu ahin. Bible chang nasimdoh utin, Bible chang deilhen o. Micah bung 7na chang 8na hi kahin simdoh nomin ahi. Micah bung 7na chang 8nan, Vo kamelma, kachunga kipah thanom hih in. Keima lhu jongleng kadindoh kit ding ahi. Muthim lah a tou jongleng Pakai chu kei dinga khovah a pang ding ahi. Isimdoh u Pathen in athu ichan cheh a dingin eihoulimpi kit u hen lang. Tujana Pathen thu inga isimdoh uva kona iladoh nom u chu, Vo kamelma, kachunga kipah hih in. Kachunga kipah thanom hih in. Keima lhu jongleng kadindoh kit ding ahi, ahilouleh keima kathodoh kit ding ahi, ati hi tujan hin Pathen thu inga konin kaseidoh nomin. Hilai Micah sunga isimdoh uva kona lungthima hung kilang tamtah um ding katahsan in. Ajeh chu ipi ham ti ahileh, mihing hon Pathen ihouna hin, lhagao hinkho hin mi tamtah chao le ngoi a iumnau tamtah aum jin. Hicheho chu alhangpia hetthei dingin backslider, ahilouleh backslide itiuvin ahi. Hijongleh tuni hin athahbeh in geldoh kit dinga kanop chu ipi ham ti ahileh, lhagao hinkhoa hi ipi dinga ilhuh jiu ham? Mo a kilhuh ahipon, lhuh theina dinga natong chu melma ahi ti isuhmil lou diu ahin ahi. Hiche melma chu tuni hin hiche lai Bible chang kasimdoh hi kihanlhona Bible chang ahin ahi. Ipu ipa ten tatchapa kahi atiu chu tunia jong lhagao hinkhoa igel diu kanomin. Ajeh chu, Vo kamelma, kipah thanom hih in, kei lhu jongleng tunia hi kathodoh ding, kadindoh kit ding ahi, tia kihanlhona thucheng ahi. Hijeh chun, hitobang hin tunin kangaito tengleh, ihoubung sung ho jong hin, ivet a hileh, atamjo hi, tulaiya backslider iti ho hi, lhagaova hatmo ho ahipon. Adehset a khong na vovo a, ahilouleh houbung sunga nasatah a ana kimangmang ji ho hi, hetman lou kah in, hitobang chun ana lhu den in thoudoh lou tamtah aumin. Hiti nga hileh, ga ngaito thei dinga kadei khat chu ipi ham tileh, lhagao hinkho in tuni hin kive chet chet hen lang, ihoubung ho, hiti leh mimal hin, lhagao hinkho hin, imit ho hi hahdoh thei hen lang, kive hen lang leh tunia hin, itahsa dinga, itahsa kichop jouva, itahsa lhai jouva, itahsa ache jou vangin, lhagao hinkhoa boh a um den tamtah um ding katahsan in ahi. Tujana nang jong nahi kha ahileh, tujana Bible chang isimdoh a, hiti leh Pathen thu iseina a kona hi nasatah a, ilungthima igel a, athahbeh a dingdoh kit thei dinga pan ilah dingin Jesu minin ikitimin ahi. Hijeh chun, Vo kamelma ati hi sopite ho. Tunin lhagao hinkhoa dinga nahatmona dinga namelma koi ham ti hi identify, ahilouleh nahetchet ngai ahi. Koi chu namelma ham? I Bible dungjuiyin ve le hen, imelma ho. Hiche melma chu koi ham tin tujanin sei le hen. Ephesi bung 6na chang 10 a kipat chun isim tenga hileh, ikidoupi imelma chu itobang ham ti eiseipeh uvin ahi. Hiche Christian hinkhoa dinga kidoupi melma ho chu itobang ham iti ahileh hetthei dingin, muthei dingin. Ephesi bung 6 lang chu ivet na hileh, hiche laiya imu chu, tahsa le thisan, phe le vou pu ho toh kidou hipouvin, pipu ho, hiti leh thahat thanei ho, hiti leh van muna um ho, hiche lhagao gilou ho toh chun tunia kidou ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun hiche ho thilbol theina jeh a chu tunia hi lhagao hinkhoa mi tamtah tamtah hi, abang khat chu koi tabang khat chu thu ajah jeh a, alungthim ngoi del a, Pathen lam mong mong nganom talou tamtah aumin. Koi tabang khat chu lhagao hinkho a, ahinkho hi Pathen dei banga aman talou jeh a, ama le ama kiphalam a, Pathen lam sang louva, lumden a thiden dinga um goloi tamtah aumin. Hijongle tunia Micah themgao in asei banga hin, vo kamelma, kipah hih in, thanom hih in, keima kathodoh kit ding ahi ti hi tujan a eiho thucheng man hi dingin kadeijin ahi. Hijeh chun lhagao hinkho a ihatmo tengle akipah hi koi ham itile Satan ahin ahi. Lhagao hinkho a tunia Bible sim jing khat chun Bible nasim lou tengle akipah chu Satan ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Ahiloule atao jing khat chun tunia nana tao talouva ahile, tao maimai lunglut louva, amaimai a tao ho dinga jong chu tuni hin sopite ho, Satan hi jolelna khat ahi ding ahi. Hijeh a chu ilhuhna mun ho, hiche ho jouse hi tujan a athah a igel kit na dingdoh kit thei dingin Pathen in eideijin ahi. Adeh in chate ho, chapang neocha cha ho jong ikipa penpen na chu tamtah um jongle ikipana a alen dehset khat chu sei lehen, ichate jong hung tou thei jong kikipah in. Adehset in ahung tou thei chu koiman ahet masat behseh lou ahin. Anu ham khat in ana hetna, atou thei chu hi maimai ahin. Ahung dindoh thei vang vang teng ahile, asopi, anu apa, anite, aute kisan chun akhut abeh a akipapi sopite ho. Kanao, kanao dingtang, dingtang kiti ahi. Tunai kagel hi chu, cha ding theilou tamtah kinei henlang hile, insunga kipana umlou ding ahi nai. Houbung sung jenga jong, mimal jenga jong, tunin Pathen chate ding theilouva, bohden aum le tujan hi nanga dinga nadindoh phat ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun, kaga geldoh khat aumin. Achesa, kum 8 kum 9 masangin, camp kana bolna chun, Pathen thu a camp khat kana bol uvin. Hiche lai khangdong ho camp a chun, pasal khat hi jinei sai tan, cha jong anei tan, khangdong ho camp a ahung jao uvin. Ahung jao hin, a hinkho hi, Pathen thu ajah lai hin, alungthim in nasatah in atongkha e. Service kinei sei le, Pathen thu kisei le, amitlhi alongin, atounan amitlhi akithe, akithe jin. Hichepa hinkho chu kagel a le, kalungset lheh jengin, changvel a kimupi ding jong chu kanom in, ahivang phat kanei pon. Pathen thu kisei sei le, amitlhi akithe. Hilai hin, ni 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 thum jouvin altar call ahung doh tan. Naosen kah in akham in. Pakai angsunga achonsetna aphongin Jesu Christa kisan in. Hichea hin, hiche nikho chu, chomkhat jouvin, jingkah lama hitobanga Jesu Christa kisan jou chun, an neh ding kon, pung 9 pung 10 vel a kinei in, chua hin ama hi aum tapon, hoilanga che kahepon. Ahile kalungthim chun itile hibanga kisi lomlom a, itile camp a jam kit hita dem ti chu kalunga aum ahi. Ahin nilhah langin ahung lhungin, houin kai ding kon hin, kei koma ahin jon in, hiche laiya ahung laiya thusei chun kalungthim atohkha khat chu asei ahi. Ven, hepa, kei hi chapa chang khat kahi. Ji kanei jong kisuh lou. Kajinu jong a-in a che ta. Kachate ho jong muntina kithe jal ahitai. Kapan na asa behseh in kum 2 sung hi kapan kapu la douva, chat thei louva, lupna a lum ahitai ti chu. Lupna a lum chu tuni hin kagel a hile, Jesu Christa eingailut dan thu kahetdoh a, kachonsetna, kadihlouna ho kakigeldoh a, kamudoh, kamuchet laijin, kapa angsunga ngaidam thum dinga kachen. Kapa nalumin kum 2 lang abu a lum a thou talouva, alup muna jun tha, eh tha um pa chu, Hepa, nei ngaidam in. Hepa, kabolkhel tai, tun nacha hi, Pathen cha kahitai, kabolkhel ho nei ngaidam in kati laiyin, kapa ahung thoudoh e ti chu. Kapa hung thoudoh in, akenga lam jot theilou pan lam ajot in, Boi, tin eikoi jin. Hitichun, ngaidam kakithum chu kapan eingaidam in. Kapa kum 2 lupna lumpa chu ading thei jin, ache thei ti chu Pathen thangvah in um hen. Tunia kaseinom chu sopite ho, mihing khat jeng in jong, ilungthima ina ponatna, ichate ham, isopi sanggam ham khat ina natpi hel khat, dinmun khat, hiche ho kisan jong chu, mipa khat in ana ngaija, ahilouleh ana ja a, anatna asuhmil a adindoh banga hi, tujan a jong lhagao lama natna nei nangma, tunin jong athahbeh a nakingaito ding kanom in ahi. Pathen thu naja laiya nathodoh jou louva, Pathen thu tunia hi van le leiset mang jongle ajem halse cha mang lou ding, mihing changlhah jenga hi ngilouva, Pathen kamsunga kona hung potdoh thu in lhagao hinna, hitengle lhagao lama hatna hi tujan a nang napeh nom e ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun Pathen chate koimacha ahat akiumpon, alhung en chang adingdoh kit in, alhung en chang kihi e ti isuhmil lou ding kanom in ahi. Tunin kaga ngaito chu, tulaiya tunia houin a hung kikhom ho jouse jong hi lam nan jot thei a pat a akisep lhu lou koima ium lou ding katahsan e. Adehset a gojuh lai deh a chu hiche a thil ham khat ipoh jongle thil gih tah kipoh jongle ikiseh lhuh kiti kitou den a hitin um den tange ti koimacha umlou ahi. Ikiseh lhuh le itoi in tol ham khat ata ham, iti si langa tol ham khat ita le gangtah a kidingdoh ahi. Tunin tahsa ikiseh lhuh uva, tahsa jong ilhuh uva le idingdoh uva achel uvin, Pathen chate lhagao lama chao le ngoi a um ho nathodoh nading Pathen in tujan a nang koma thu asei a, nathodoh thei louva ahile nakikhol phat ngai kati. Hijeh chun tulai hin backslider iti ho, ahilouva le backslide iti ho hi kangaito tengle, eiho hin nom isa jiuvin. Judon pa kapengthai ta, judon pan jong, judon don a hinkho mang mang jeng ho. Hiche chu backslider adehset a hi. Camp crusade ibolna hin, atamjo ivet na hile, mihing khat chu napengthah poi tile, lunghang hi chu. Mihing khat chu itobang in hatmo henlang, apengthah lou jongle, nang vang backslider nahi, nang hi anungchon nahi tile kipah hi chu. Sopite ho, i Bible thuhil vang chu hilou hi chu. Ajeh chu ipi ham tile Pathen chate hin Pathen lunglou ibol teng ahile, Pathen deilouva hinkho ibol teng ahile, hinkho inei tengle, Pathen Lhagao Theng hi kisunoh ahi. Hia chu Pathen Lhagao Theng isunoh a, Pathen Lhagao Theng alung ahan a, Pathen Lhagao Theng ilungphatmosah tengle, mihing nu mihing pa chun kipana neilou ahi. Hiche kipana neilou dinga, ama dinga athupi pentah chu hiche kipalouna muna chu um theilou ahi. Fish out of water ti sap tin. Nga ho tui lah a aum teng ahile kipa a, pam a um teng kipa lou bang ahi. Pathen chaten jong chonsetna hinkho a ikiman jinga aum lai chun koiman nom asah lou ahi. Hitobanga chu sopite ho tuni hin, mi pengthah Jesu Christa Pathen chate ho hi, adehset a hetthei ding khat chu ipi ham tile, Pathen deilou abol teng ahile, Sam sung isim tengle David chun, kagu kachang, amonsa bangin, nami huhhingna kipana chu restore athah in, nei sudim kit in lang, athah in nei pe kit in, hiche kipana chu ti hi. Agu achang mon kiti chu, sopite ho, nomlou tina ahi. Natna la, la, na pen chu. Pathen chate alhuh den hi ama dinga jong na ahin, Pathen dinga jong na ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni hin, vo kamelma, kipah thanom, lhu jongleng keima katho kit ding ahi. Tujan a hin, koiham, Pakai ang jotna loule, Pakai a kona jam ham khat, alhu den a aum a le kile kitna dinga, lum den louva thoudoh kit ding kanom in ahi. Abang khat tengle hahsatna, boina, gam a leng ahin, iji chate ho, inaote ho, isopi sanggam ho jal a, Pathen thu a lhasam jong tamtah kium ahi. Mi tamtah hiche tu ahin ahi. Malai Pathen mite ho, adeh dih sen in, Martin Luther chu veleu hen Protestant ahilouleh thesis, 95 thesis ana jih a, banga ana tah a, houdan adihlou dan, ahilouleh hiche Pathen houdan nasatah a semphat dinga pan alah lai jeh, athilbol ho nasatah in chunga kona atohkhompi ahilouva leh hiche a milen milal hon nasatah in ama chu ana suboi in, lungkham lungdong lengvai jin aumin, ama lungkham lungdong lengvai a aum lai chu ama keu louvin ajinun jong ana het ahi. Lekhabu khat kasimna chun hitin aseiyin, a-inneipi hin Martin Luther chu avet nai leh alungset behseh in, Pathen a dinga hibanga pang lom lom a, Pathen a dinga hinkho hibang lom lom a pia, iti le Pathen in ama hi tunai mithi tabanga aumsah ham atin. A-inneipi hin nikhat hi mithi form in ana kivon in, eiho pao tah a sei ding chun mithi galna pondum ho ana kichen in, hiche lai hin hiche ponsil ho, mithi ho thi tenga le lungkhamna ponsil ho ana kisil in, hiche a hin Martin Luther ana lamto e. Martin Luther alhun a hile, a-inneipi chu avet na le mithina von a ana kivon chun alung akham jon. Honey, ipi dinga hiche pon ho chu nakivon ham ati ahile, a-inneipi in ipi asei em? Nahou Pathen hi athi tabang ahitai, nang panpi thei ding hi mi umlou le Pathen hi umlou dan a kagel a. Hijeh a chu thi ho, mithi ho sunna pon a chu kivon kahi ati lai jeh in, Martin Luther in ipi asei em? Keima, nangma ponvom kisil a hi lunglha dinga neigel ham? Ka Pathen chu ahing ahi, aman na atoh ding ti Pathen thangvah in amen. Sopite ho, tuni hin malai lhagao mi hon jong hitabang chun hahsatna boina tamtah ato lai jeh in, apang ham ham in, tuni hin gal ajouvin, tuni in eiho hinkho jong in ivet teng ahile, abang khat teng ahile lumden a, hitabanga chu lhagao hinkho a chatlou talouva um ho dingin, sopite ho, tujan hi ithodoh phat u ahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Alhangpia sei dingin mihing jeng jong chu tunia bad news la la a, ahilouleh ipi ham, i news ho ijat a tijat um le lungdon um pen tah chu, kachate tujan a imu thei jin, ka inneipi tujan a imu thei jin, aphat chan ahung thou ve ti chu thungei tah ahi. Ahilou vaileh, tujan in kachapa, kachanu, ka inneipi ham ahilouleh koi ham kanu ham chu alupna a konin athou tapoi kiti tengle hiche chu bad news ahi. Alupna a konin athou tapoi ti ho chu athi tina ahi chu. A imutna a konin athou tapoi ti chu. Tunai lhagao hinkho a imuden lumden kiti ho hi sopite ho, amaho hi lhagao hinkho a hing hilou e ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun i Bible sei le mi kitah ho, midih ho chu vel sagi lhu jongle thou kit ding ti chu. O, tujan in sopite ho, phatah a nangaito ding kagel in, phatah a tujan a ikingaito ding kanom in. I Pathen hi athi poi. I Pathen hi thahat mo ahipoi. Kum 1900 chun German philosopher khat in theory khat ana podoh in, abol ho, atoh ho, athilbol ho jouse hi angaito ahile, ama hin lolhinna anei talou jeh chu ama jeng in jong ipi bol em? Hiche a alekha jih chu, theory apodoh chu, Death of God, Pathen thi ti ana podoh in. Kum 1900 chun, hiche lai chun ama athi tan. Tuni kangaito le hichepa chun tujan hin ga ngaito le hin, kum 1900 masanga hiche theory ana podoh a, miho Pathen thi ti theory chu lunggil tah, Pathen aumlou dan a ana seipa chu tuni hin, hiche Pathen hing chu tunia hi athi a mu ding katahsan tan ahi. Hijeh chun tujan a hin, sopite ho, adehset in, nangma hoija lum, hoiya kipal lhu nahim ti, tujan in thangel kit lang, thoudoh kit dingin, Vo kamelma, kachunga kipah hih, nakhut beh, kathoudoh kit ding ahi ti. Ithoudoh kit ding ahi. Ajeh chu tuni eithatna hilouvin, Pathen ithat ahi. Pathen hi eikai ding theitu ahi. Pathen thangvah in, amen. Ven, hilai hin, sopite ho, tulai hin, eiho keu ahipon, lhadah a, ahilouleh backslide hi jing ding kati nahipon, Pathen adeipon, alou theilouva hi ho dinga, tujan a ithoudoh dingin, hilai thusim khat in Bible in kisin. I Bible ivet na hile, First King ahin, bung 19 na chun, hiche lai hin, Elijah hin kho imu uvin ahi. Elijah chu itobang ham, iti ahile Elijah chu aman hiche Pathen thilbol theina kidang tah akikopi a, Carmel mol sanga hilai a maicham ana sem a, hiche Ahab jinu ama toh kidinte dinga um lai chun, ana jam a, hilai thusim hi kagel a le, tujan in kaseidoh nom lheh jengin. Hilai hin ama ana jam in, hilai a ajamna a, aumna hin itobang thil atoh em ti nasimdoh leu hin, First King bung 19 na chang 5 na a pat chun anoi lang chan gei gasim inge kating. Longlau phung joi khat na hin alum in a imu tan ahi. Hichun vetan, vantil khat in Elijah ahin tham in ajah a aseitai. Thouvin lang an nen, atin ahi. Elijah jong chun avetna hile vetan, alulhun koma song chung alleng lung khat na hin changlhah lhon khat kansan aumin, twibel khat twi dimset in akitunge. Elijah chun changlhah chu anen, twi jong chu adonin alum kit tai. Chujouvin Pakai vantil chu anivei nan ahung kit in, Elijah chu ahung tham kit in aseije. Thoudoh in lang an nen, ajeh chu nakhol chena ding hi agamla lheh jenge, tin aseije. Hijeh chun Elijah in jong athouvin, an anen twi adonin, hiche an aneh husan chun, ni 40 le jan 40 sungin lam ajot jouvin, Pathen molsang Horeb geiyin ache. Isimdoh u Pathen in thu phatthei boh hen lang. Ven sopite ho, Pakai lhachapa, Pakai lhachapa Elijah jong chu, kapu kapate sanga phachom jo kahi tapoi, hikoma thi ding tange ti laiyin Pathen in aphal pon ahi. Pathen aphal pon, longlau phung noiya alup laiyin, Pakai vantil achen, apang agabengin, Elijah, thoudoh in. Thoudoh in lang an nen, ati tai. Pathen thangvah in um hen. Tujan a jong, nang jong, lhagao in kho a, bohden a um nahi ahile, thoudoh in lang, tujan a hin Pathen thu najah le, thoudoh in lang, lhagao in kho a katina ahi. Pathen thu isei u ngaipum le, Pathen a dinga hatna, lhagao lama dinga hatna. Thoudoh in lang Elijah in changlhah le twi adona, tunia hitobanga alup kit banga nana bol hijongle tunin athah beh in sopite ho. Hiche Pakaiyin nang koma aseinom chu, avel vel a lhu nahi tah jongle, tujan a nathodoh ding Pakaiyin adei in ahi. Elijah a imut kit vangin, Pakai vantil in adalha pon, aval in ani channan athoudoh kit in, an nen lang twi don in ati laiyin, an aneh a twi adon chu, ni 40 le jan 40 lam ajot jou tai. Pathen thangvah in um hen. Sopite ho, nathahatna ding lhagao in koi in, tunin Pathen thu um in ahi. Pathen vahchoi la ho, tujan a bang khat teng ahile, lhagao hinkho a boh den a um a, lhu den a um ho dinga a symptom ipi ham ti ahile, Bible jong asim jongle alunglut talou. Atao jongle alunglut talou. Sopite ho, Pathen toh kiguijopna lama hin, an neh nom talouva um tamtah i um ding katahsan in. Hijeh chun tujan a hin Pathen in Elijah koma aseiyin, thoudoh in an ne, thoudoh in. Tujan a hin nana lhuh kit hijongle, vo kamelma, tujan a Elijah hin thoudoh pa Pathen chun kei eitho ahitai ti tujan a nalah ding kanom in ahi. Elijah thoudoh pa Pathen, ama chun kei hi lamjot kit dinga eidei ahi. Kei hi Horeb molsang geiya che dinga Pathen eidei ti tujan a sopite ho, nalah ding kanom in ahi. Hitichun, hiche mipa chun, hitobang chun an aneh a twi adon a, Pakai vantil in akoipeh an aneh jou chun, ven ni 40 le jan 40 chu lam ajot e sopite ho. Eiho dinga hahsa mama chu, an ngol a ni 40 le jan 40 ho, tao ho chu koima ajou kitam lou in, khat le ni in bou ijou e. Kaga ngaito a le tuni hin, khatvei seh seh an neh a, ni 40 le jan 40, ni 40 lamjot ding kiti sopite ho ichan geiya loupi tam. Pathen thu in thahatna um in, Pathen thu a hin, tuni hin, kisuhhalna um e ti hi isuhmil lou ding ahi nai. Hijeh chun Horeb mol, Pathen molsang alhun chun, ipi um am sopite ho. Hilai chun Pathen in thu ahin sei tan ahi. Hilai chun veleu hen huipi hatah ahung nung tan, ahivangin Pathen in huipi lah a jong chu Pathen um ahipoi ti lesson atitsah in ahi. Elijah koma chun Pathen in, hiche huipi hat ho lah, hiche ho lah chu Pathen aumpoi ati, Pathen hi mun jousea um in ahivanga aseinom um ahi. Abanin, ling ahung kihot tan, mei ahung kong tan, hiche ho lah chu Pathen um ahipoi, atina ajeh ipi ham tile sopite ho. Tunin hoilai mun jousea hin Pathen um ahi ti hi tunin Pathen aseidoh nom ahi. Pathen chate, tujan a nalhuhna muna jong Pathen um ahi. Hilai muna chu Pathen um ahi, nang kai ding ding le nang phong ding dinga Pathen um ahi ti hi isuhmil lou diu kanom in ahi. Hijeh chun tujan a hin Micah themgaovin, vo kamelma, kipah thanom hih in, kachunga hin kipah thanom hih in, kei lhu jongleng kadindoh kit ding, kathodoh kit ding ati. Tujan a hin eiho dinga, lhagao hinkho dinga, alhuh a um ho dinga, tujan a idindoh phat ahi ti avelin kaseidoh nom kit in ahi. Thusim khat chun kasim a ahile, cha thusim jipa chun hitin asei. Chapang ni hi akibon lhonin, khatpa hi a upa ding dan in, khat chu anaopa ding ahi ti chu. Ahile anun ave. Avet na le akibon teni chu. Akibon lhon ahile, a upa alen jep pa chu chungnung ji ahi ti chu. Achungnung jin, ahile ahivang chun anaopa hi kathodoh thotho ding, kathodoh thotho ding atin, apang, apang, apang in ahile, achunga umpa chu akap ji ti chu. Anun adongin, ipi ati a le nang ahat jo nahi a, i ati le nang nakap ham ati ahile, a upa chun, ipi asei em tile, aman ba, kathodoh kit na, nang kabot lhu thotho ding ati jeh a, kakichat na kakap ahi ati. Lhagao hinkho a jong hi, koi tabang khat chu, hitabanga alhu um jongle, kei athoudoh kit ding kahi ti chu igel ding kanom in ahi. Pathen a chate ho vele hin, Pakai Jesu Christa amatah jong chun, leiset a alen laijin veleu hen, nakong chatmo pa koma asei hi tujan a jong, nang jong tahsa a nadam maithei hi, sopite ho. Lhagao hinkho a nakong chatmo nahi maithei hi. Hiche pa koma, Pakai Jesun asei chu ipi ham, nalupna kichoi in lang, thoudoh in lang, nalupna kichoi in lang lamjot tan ati, hallelujah. Sopite, tujan a hin, Pathen in Pakai Jesu Christa amatah in jong adammo pa koma chun, damin ati masangin, thoudoh in, thoudoh in lang, nalupna chu kichoi in lam jot tante, hallelujah. Tujan a nang jong, Pathen in, nalupna konin, lhagao in khoa nakipallhutna konin, hung thoudoh in, hung thoudoh in lang, lam jot in ati, lam jot ati. Hijeh chun tujan a hin, mi tamtah hi kidoupi ho, Diabol hichu oi tuni hin, vannoi leiset a hatpen dan a ingaiton, ahatpen hilou ahi, ahatpen hi Jesu Christa ahi. Pakai Jesu Christa ahi. I Bible sim a ahile, galjou hi dan thu asei ahi. Rom bung 8 sung chu sim a ahile, we are more than conquerors ati chu. Eiho, galjou sanga galjou ahi, atin, i Bible chun kicheh tah in imu ahi. Pakai eiho lama pan le, koi ham eijou ding ti sopite ho. Nalhuhna pa hin, nang najo ahipoi. Tunin nalhuh thu ahi. Ama jou chu Jesu Christa ahi, nang Pathen cha nahi, kei Pathen cha ahi. Hia chu lungden thei ahipon ahi. Galjou sanga galjou hina pa hi, tuni hin nang hatna thoudoh thei ding ahipoi. Hijongle kinepna neija, eihatsah pa Christa vanga ijakai bol thei kahi ti pa hin, ilhuhna jenga jong, tujan a hi Jesu Christa jal a thoudoh a, Jesu Christa jal a, hiche melmapa akipana lou ding chu ipi ham itile, ilhuhna kona thoudoh a dindoh kit pa chu imelma hi kipah talou ding ahi. Hijeh chun tujan a hin, sopi u le naote ho, hilai Micah themgao in asei bang hin, Vo kamelma, kachunga kipah in, keima kathodoh kit ding ti tuni hin nathodoh kit na. Lhagao in khoa, Pakai angsunga najamna um jongle, hung thoudoh in lang, hung kile hei kit in lang, dingdoh in lang, Pakai kom nanjot phat ahi. Ven, sopite ho, nathodoh geija. Tujan a hin, nathodoh geija. Pathen thu in nacholip, nang angsunga nathodoh geija ahile, kong sunga um ho boi ding ti nasuhmil lou ding khat chu, Jonah hinkho jong chu vele hen. Jonah jong chu kong sunga lum in, nomtah a imu pa chu ahung thodoh chun, avet na le twipi kinong ho le, hiteng le huipi kinong ho, hicho jouse chu sopite ho athodoh a amu ahi. Hijeh chun tujan a hin, hiche amu ho a kona, aman jong alungthim a, kei kahi, atia twi lah a selutna um a. Hiche twi kinong ho athip banga chun, keima kalhahsam a kanalhuh jeh a, keima kalhahsam a, Pathen dei bangin kho kaman lou jeh a, ka insung lhasam ahi, ka houbung lhasam ahi, ahilou vaile kaji kacha lhasam ahi, ahiloule kanu kapa lhasam ahi, tia tujan a hi nang thoudoh dinga Pathen in nangma nahetsah e ti kaseidoh nom in ahi. Ven, tuni hin, thahatah a thoudoh dinga Pathen in adei. Natho geija, vannoi nopsahna hinkho naman a le, Samson hinkho thusim chu ve, Delilah malphei kikham in, nomtah in a imun ahi. A imut laiya thilsoh chun ahatna, asam ho ana kichep lha tan. Hiteng le akhut kan in aum ta, amit suh chon in aum tan, sopite ho. Mi hatpa, hattah a lumpa chu, tunin ivet teng le, hatmo tah in athoudoh in. Ngaito le hen, chapang ho kailen aum tan. Tujan a, nang le kei eithoupa Pathen vang hin, sopite ho, Pathen thu a nakhah a, Pathen thu a tujan a, nakiselhuhna a kona, nadindoh a le, Pathen in tunia hi nangma toh lanjot khom a, jona napeh dinga Pathen in tunia hi nang koma thu asei ti hi achainan kasei nom in ahi. Hijeh chun tujan in ahung kikhom mipi ho hihen lang, hiteng le online a ana ngai, ahilou le TC network a ana ngai hijongle, sopite ho, koitabang lhagao hinkho a, ichan kiham khat a ana lhu um ta jongle, nangma lhu hi Pathen in na asah jeh a, tujan a hin nang koma thu asei a nakilah a, thoudoh kit na, Pakai dinga, hitabanga chu pasal pha, Ahilouva le minu pha, nungah pha, gollhang pha hi dinga Pathen eidei ahin. Hitobang in kho chu iman teng le, imelma hi kipah talouva, gal ijo ding ahi ti hi. Tujan a Pathen thu a ihoulimna, lunglut tah a nangai ho jouse, Pathen in abonchan, nangho jouse phatthei naboh tauhen, kakipah e. Tun conductor pa in phat ho aman kilah kit intin, keima phat hichan chu hitante.